Kiban seuuem, taduek lam uroe tarek, kiban seuuem, bak watèe mata uroe yue ganggu lé, cipike. Jadi, macam tu. Hai lagi, ya? Maka karena hai lagi, biasa tu haiwan nyang nyak kena. Hai, mantap. Sayang. Jadi, na ureueng peugah, teungku-teungku nyang peugah keu akhirat nyan, jak piôh-piôh manusia. Jak piôh manusia. Nyan, tanyoe nyan keuh nyan nyang paling ingat. Pakon ka teuingat nyan? Allah na peugah, "Innahum yuhibbunal ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila." Sesungguh mereka itu manusia, cinta mereka itu kepada nikmat yang sekarang. Yuhibbunal ajilah. Barang nyang meurumpok nyan, nyan galak teuh. Udah lah kerja. Laju dengan air, galak dengan air. Dengan ureueng jabu, galak dengan makanan. Dengan ureueng limong, ureueng inong sampai, galak teuh ureueng inong. Dengan ureueng moto, galak teuh moto. Teumé dengan Honda, dengan Honda. Hana teuingat lé maté wayah lôn tuwoe. Wa yadharuna wara'ahum. Lupa mereka itu di hadapan mereka itu, yauman thaqila, uroe nyang sangat huru-hara, tuwoe. Akan dua, yuhibbunal ajilah. Karena cinta nikmat yang sedang menghadapi. Meutuwoe tu kan. Tapi beda ingat je. Nyoe lôn kuduek lam uroe tarek that. Sijingkai mata uroe ngon ulèe. Nyan watèe nyan hana soe peuleueh. Ya, Allah ureueng nyang leubeh ingat. Ya Bani Israil, adzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wattaqu yauman la tajzi nafsun 'an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'ah wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsharun. Wattaqu yauman, tatakot lé gata keu saboh uroe. Ya, wattaqu yauman la tajzi nafsun 'an nafsin syai'a. Han ék ibi peutulongan lé saboh jiwa, meusaboh jiwa pun akan sesuatu, lôn mandum pun hai. Lôn mandum hai, dia betul. La tajzi, wa la yuqbalu minha syafa'ah. Hana geuteurimong bak uroe nyan sagoe. Nyan tu lôn mandum. Hai. Wa la yuqbalu minha syafa'atun, wa la yu'khadhu minha 'adlun. Dan hana lé lakèe meu'ah, lakèe adil. Lakèe meu'ah, lakèe hana lé. Wa la hum yunsharun. Dan tiada mereka itu akan mendapat pertolongan. Hana pat lagèe dulu. Nyan uroe nyan beuyo. Cuma nyan uroe nyan beuyo. Uroe nyan beuyo apa? Dari dini. Nyan uroe nyan, uroe nyan beuyo, uroe nyan. Tapeugah persiapan kepada Allah. Man shalla subha fil jamaah, fahuwa fi zimmatillah. Barang siapa melaksanakan salat subuh berjamaah lam tanggungan Allah, ditanggung di Allah, nyan bak watèe uroe huru-hara. Nyang di gob diduek bati. Nyan saban meunoe. Nyan mata uroe jeuet mat singkai ngon ulèe, teubagi lhèe. Pertama kafé, seuuem seupôt Islam. Nyang keudua ureueng Islam, peungeuh, tapi seuuem. Nyang keudua ureueng tông ulèe. Nyang keulhèe leupie, biasa leupie. Ureueng mukmin nyang taat. Nyang saboh jamaah na geutanggong di Allah. Leupie. Lagi. Ha? Lagi dah nak lepas. Ureueng lagi nyang saboh, nyan leupie. Dengar. Nyang saboh, man shalla subha fil jamaah, fahuwa fi zimmatillah. Barang siapa melaksanakan salat subuh berjamaah, lam tangan Allah. Ya, berarti geutanyoe nyang jibantu tanyoe uroe nyan. Nyang pertama sekali, seumayang suboh berjamaah. Hana laén. Boh ka. Meunyoe taingat jih dum seuuem, nyoe dum beungoh éh, na, éh tabandeng. Na brat teuma seuuem. Ha, biôh na brat. Nyoe malam nyoe, nyoe api dah. Ingat dia ni, nyoe api ni. Hai teuma seuuem. Nanti api-api dah bawa ni. Ya kan? Beurangkat beujaga deungon beungoh. Jadi ingat lagi deh. Dia sebab beurangkat. Yauman tsaqila. Ha? Uroe nyang sangat huru-hara. Jadi mata uroe jeuet kayém ulée, Nyan jeuet mat, kiban surat teungku. Coba bayangkan. Saboh. Lheueh geutanyoe tutong lé nyang teuueng, gidang-gidang na itu. Karena ureueng bak watèe nyan ibarat na kalon ureueng seuleujeuet, kamoe di bibit, di bibit lam umpung. Dia kena nyan je, kena bulèe. Nyang po ju hana meuhopo. Hana sasaran. Lagèe nyan Darul Banceh. Hana sasaran, ho nyang akan tajak, utée kena peugöt. Nyang keumeunang sabat yo mandum ureueng. Maka kareuna hana sasaran susah mandum. Meutanyoe-tanyoe. Hinyoe tanyoe meudeh, dia tanyoe meudeh. Dia tanyoe meudeh, mupok. Nyang keuh nyang masalah. Mupok, meugeujak-geujak.